أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pagan-paganayan sia na pedsukuran ku i langun a nia aden sa stage a nia. Ka sia-sia nin na su mayor tanu, endu su vice mayor tanu, kanu nia ba a dalpa, ka u di kena bu man sian miniug sa sia tanu mangalimud, na di tanu man mangalimud sia ba. Ikadua na pedsukuran ku sa Allah i presidente na eskwela a nia, si Ismail Nasir Api, hafidhahullah. Sabap sa apia pan nia bun sa sitio i lekanin a nia a eskwela na pedtapikan nin, pedtapian nin sa panun i kasabut u manga Bangsamoro kanu agama tanu agama Islam. Bali, di ku man paisa-isan kagina miped i uras a nia na Jumat saguna. U da bu talu-talu i mayor tanu a nia enggu i vice, panatan ku sian saguna. Ugaid na alhamdulillah ka minenggay sian sa uras, kagina kadtalu na kamal kanu dalpa enggu su pegkamaya nin na maka-encourage kanu manga taw a bakikineg. Katawan nu amaingka ya talu-talu i kamal na di kami makagaga a manga ustad. U ya semugu i kamal di kami makagaga. U ya semapal i kamal di kami makagaga. Na entu ba midsukur aku sa Allah ka minenggay sian sa uras a makadtalu, apia nian katawi i aden uras sian a makadtalu, midtalu sian, kagina ya mapasang a kamal amaingka program na Islam na di matadtalu, ugaid na amaingka kapangampin sa kapendalebut na lu nin ba salin su kapendalebut. Kagina ka maitu na ngin i taman a kapia na ilmu sia kanu agama. Upama ka ilain tanu i kapia na agama, kapia na kataw sia kanu agama, namba na nasisita na uman i isa sa lekitanu. Sia nu kalangiw i kinaimportante na kasabut sa agama, upama ka su taw kapakasisita sa kapekan, makatelu sa dalem a sagay, liu pan su merinda, ya nengka itagu sa ginawa, kasabut nengka kanu agama, na ya taman a kinasisita lun, na uman ka bun pengginawa, nasisita na sabuti ka su agama, kagina da man makapalilintad sia kanu inget tanu ya tabia su agama tanu agama Islam. Katawan nu i kapedsabut sa agama. Da pedsabutan sia sa liwawaw na dunia a pembalasan su taw ya tabia su agama Islam. Kapangagi nengka kanu agama, pembalasan ka na Allah, su kapamandu nengka kanu agama, lu kanu manga taw, pembalasan su taw a mamandu. Amaingka gamiten nengka su agama, pedsimba su taw a pagusalen nin su agama. Amaingka menem ka inggobirnu su agama, malilintad su dalpa. Pagkabahagian su manga taw. Kagina apia su rezeki, pembarakatan nu Allah. Amaingka ipangukum su agama, makatito su pangukum, enggu su pagkukumen, amaingka ikamal su agama, temangka su tuba, kagina ya den pegkamal na su Qur'an nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina ka maitu, pagan-paganayan sia na nasisita na su kamal. Langun-langun tanu ba nia na nasisita na kasabutan nin su agama. Anu ka? Sabuti ka su agama, ka su Nabi tanu a Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da pagan-paganay a inisugu lun, ya tabia kabatia, mana su kinadtalu nu Allah, Suratul Alaq, "Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq." Kawan rin a manga estudyante. Inisugu nu Allah kanu kinakatawan menem salkitanu. Batia nu sa Surat Muhammad ika-19 ka ayat. Ya pidtalu nu Allah, "Fa'lam annahu la ilaha illallah." Sabutan tanu, sabuti nu, uman i isa salkitanu i da wajib a pedsimban, ya tabia na sekanin na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kasabut. Katawan ka na upama ka sia salkitanu ka langun tanu na wajib ren a makasabut. Tuntayan tanu su agama, mana su Qur'an enggu su hadis, liu pan sa kapangagi nengka lun, uman ka pedsambayang na ipendua nengka sa Allah. Panun, amaika pedsambayang su taw, ihdinas siratal mustaqim, tutulu kami ya Allah, ngin ba tutulu, nan su Qur'an nu Allah, kagina taman makatutulu kanu taw sa dunya, a italus nin sa akhirat, italus nin sa surga, ya tabia su Qur'an nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uman taw jaman ihdinas siratal mustaqim. Tutulu kami ya Allah. Qur'an na ilay nu ka marakel i makagina. Endaw ba i namba a ayat ihdinas siratal mustaqim? San sa Suratul Fatihah. Bilang ku ba pira timan i hurupan a masa ka ayat pan. Ihdinas siratal mustaqim. Tutulu kami ren ya Allah kanu lalan a matidtu. Lalan a matidtu. Pira timan i hurupan a namba? 19. Bilang bu, makulit ku. 19, ihdinas siratal mustaqim. 19. Endaw na tabu a ayat san sa Fatiha, ya nin ayat na ikanem. Bismillahirrahmanirrahim. Ikaisa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ikanem ka ayat. 19 i huruf, ilay nu ka makalip, 19 a huruf, i-times nengka 6, pila? 19 times 6, pila? 114. Ngin i maana nin? Tutulu kami ya Allah kanu lalan a matidtu. Ngin a lalan a matidtu? Nan su Qur'an, pila ka sura i Qur'an? 114 ka sura. Katawan ka, ilay nu, amaika ya makakamal den i Qur'an. Nia ba i kapia nin i kasabut nengka sa Qur'an. Ilay nu i kinakamal i Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, ikadua a kinamamal kanu ulian a kinapatay nu Nabi. Nia ba si Umar ba nia na nakalabi 10 lagun i kinakamal. Ugaid na sampay saguna na pamadtuan pun u ngin i taman a kapia na kinakamal, nuken, namba sampay mapia a kamal, apia madaya ren sekanin sa kamal, timbang a nampun sekanin, amaika aden taman lun a mapia, ugaid na ya den segunda a kamal, da taman lun a mapia, ya pan mauli, amaika malabi i ngala nin, ya na embalangan na kiyapangimbuyat atawa na ipangimbuyat, nuken, tanekun den mun su pegkamalan, aden antu mas tanekun pan su pegkamal. Tabia bu a. Inur ka pinasiya ku. Si Umar ibn al-Khattab, ilay nu ka kina ka Umar, sa ngin a ba i si Umar. Alhamdulillah, paminta salam ku keta kami. Pamaraki ku tunda ya Umar. Ika cuma Umar ka pejil. Di ba na ba? Kagina mana tau sa Umar, kami si Marco. Katawan ka si Umar, guna sekanin pedtalikubung. Di papegkira ku manga tau pegkaman. Endaw i gabuy a tau na berubah. Ka ya nin ba makikinagan na ngin i libatan na tau sa kani Umar. Ini kapian na kami. Uman-uman den. Makesa kangabuligan, nan den sekanin, ugaid na di katira i sekanin su amir. Ka ba makikineg i ngin a katira nin kanu kapegkamal nin kagina endu nin kakumpaya. Aden isa a gay na mabulit su manga tau. Sanglit ka man. Guna kuman ni Umar i manga tau a nia. Paman ni Umar a gangalimud. Na ya bu kakineg na amay nia den i kamal nin den a kapia. Da kakineg i Umar a libatan. Tinagak i Umar intu. Kagina sa kabu sia na manga tau ka amay ka mapia i libatan na di nian den ipamamantag kagina entu su kasuguan nu Allah sa lekanian. Sia sa lekita tabia bu amay ka mapia i libatan, apa ba. Masandal, katinu ba kan. Amay ka mawag i libatan, ipabunu nin su tau a melibak lun. Guna makailay si Umar sa matua den a babay. Matua a babay. Muna pa muna sa senior. Ana bita mayor antu, ya marakel a babay. Tig ku ba na mangkalito pegakay. Kagina ya nin di kapegakay na aden den a nia mama na babay-babay ku. Makalidu sa ginawa. Uwaren bu kuintan kana apia ngin den i kambabay-babay nengka na di ka bu mambata. Guna mailay ni Umar i matua ngin a nia a babay. Pipawa ni Umar ka tig nin, "Apu, assalamu alaikum." Tig a matua nia, "Wa alaikumussalam," ugaid na di nin kakilala i namba si Umar. Tig i Umar, "Apu, ngin i kapegkailay nengka sa kamal i Umar?" Tig nin, "Si Umar, Amirul Mu'minin, namba a kamal na di pembalasan na Allah." Tig i Umar, "Enduken, Apu?" Di nin den kageram i kapasangan su manga tau pegkamalan. Nia na kaidsa ni Umar, enduken tig nin aden pegkapasangan sia kanu dalpa sa kapegkamal i Umar anan? Tig nin, aden ka sakit. Tig u Umar, enduken ka kapasangan ka? Tig nin, ya taman a mateu ku sa leka, Apu. Iganat sa kinakamal i Umar na apia man sakadirham, sakadinar, atawa ka isa pilak, da ku nin kagkatagi kanu maya ba i kamiskin, maya ba i kapasang a kapegkan, aden antu tig nin datu, kemana ku saguna, di ku pan katawan u kanu i kabala na kapegkan ku, nia ba i panudtul ku tig nin si Umar, kauma ku lu sa gay a mauli sa kinitalipenda ku. Tig i Umar, Apu, ngintu di katawan ni Umar i nia ba situation ka? Mitatawa su matua. Ka tig nin, apan di matau i kamal, apia tig nin saki a matua a da position ku katawan ku i kambetadan u manga tau pegkamal. Nia na kaidsa ni Umar. Tig nin, Apu, umiyug ka bu na namagna lu ka sa opisina ni Umar, angapan ku seka lu ka padsalan ku tig nin si Umar. Nia na tig u matua, tig nin, ngin a bagumpak na ku nengka? Ngin a magaga nengka mapadsa i ya kamal kanu dalpa? Nia na tig ni Umar, tig nin, Apu, si Umar na ikalimu ku, ka bensian ku i makaludep sa naraka. Amaingka aden ba nia manga taw a mangetuk salkanin, di ku kalinian i di nengka kapangetukan sa dunya, kagina mas mapasang pan amaingka makauma kanu lu sa gay a mauli, kapasangan tig nin si Umar amaingka lu nengka pan ba pangetukan. Da nin makua i kawagib nin kanu pegkambet. Apia tig nin i sapi a kena makanggi saki. Na ngin i tig nengka lun, amaingka kagelekan den su kamal sa di nin kadtabangan su manga taw antu a pegtamaan nin, ngin a taman a kasla na dusa nengka a kamal, dikena ya mauli kanggan ka su pegkamalan, ka aden antu a tegkun ka su kawagib u manga taw a pegkamalan. Apia 4Ps, pepatus. Senior citizen, bapa, paita ba. Apia su project i papegkapia kanu dalpa, mikanot ka su kalsada, nengan sia kanu kuyug nin. Na ngin a mula. Lu den si Umar kumapita ka tig u matuwa, uway, nemu aku amaingka na manggula ta. Tig nin a manggula nengka apu, saki mataw sa leka, u aden manggula nengka, matay aku den muna. Ugaid tig nin a napangkus ka sa opisina, na panay ka kakupanay aku. Kagina si Umar, na di nin kalinian i makalu sekanin kanu pag-opisina nin sa matelesaw sekanin kanu uras. Kagina pabayadan aku nu Allah, ngintu ka kinua ku su sweldo ku inunta na da ku besen enggalbek. Guna makauma si Umar, nakauma menem si Ali karramallahu wajhah, nakauma menem si Abdullah ibn Mas'ud. Si Umar, nagagayan sekanin lu kanu pagagayanan. Kasandeng i Umar, pakauma den su matuwa a babay. Taman sa guna peguruk su matuwa a babay, ya nadtalu ni Ali, tig nin, Amirul Mu'minin, aden a nia nakauma a babay. Guna makalantap sa mata su babay na ya nin dili si Umar, na kadtendun na takuanan nu babay su bamba a lima nin kana pangutu nin kana gelekan. Ka tig nin, nia bun ba i Amirul Mu'minin, nia bun ba i linibat ku antu kagari. Guna su bagatras su babay, na ya kabagatras nu babay, tinawag ni Umar, "Apu, mbalingan ka. Ka da a man tig nin manggula nengka." Taman sa pidtalu ni Umar, "Ali, Abdullah ibn Mas'ud, nia ba tig nin a babay, matuwa, na kadtanipen aku tig nin. Sa da ku tig nin kagkatagi sekanin kanu timpu a kamal aku, saguna tig i Umar na papedsalan ku su ginawa ku sa bamatar aku sa kasalan sabap kanu kinadtanipen aku salkanin." Guna su maitu, ya nakaita nu babay tig nin, seka besen su Amirul Mu'minin? Tig i Umar, uway aku. Saki na kambitiala nengka kagari. Tig nin, ampun aku nengka. Tig i Umar, da ka pangeni sa ampun. Ugaid na saki mangeni sa leka sa ampun kanu kinadtanipen aku sa leka. Iganat tig i Umar kanu kinakamal ku, saguna tig nin apu, pembayaran ku, ka ya ku tamu i sia ku den kabayaran sa dunya ku bin sa lu ku pan kabayaran sa gay a mauli. Tig i Umar, kua ka pan Ali sa kertas, ka pirma kanu sa saben-sabenal na bayaran ku tig nin i nia matuwa. Na maya, Amirul Mu'minin, da kertas. Da kertas matag sia mag-opisina. Kagina kena resita i ipedsulat pan ka ya resita piluan. Kena mana sia sa lekitanu tabia bu, marakel benal i kertas ugaid na kanggalbutan langun. Na ngin a mula, kinisi ni Umar su lambu nin. Lu nin ba kinisi. Sa tig ni Umar, Abu Bakar, Ali, isulat nu san i nabayaran ku su nia a matuwa. Inisulat ni Ali, inisulat sa pinagsaksian kani Ali, pinagsaksian kani Abdullah ibn Mas'ud. Taman sa binayaran ni Ali su matuwa, tinawag menem ni Umar si Abdullah ibn Umar, su wata ni Umar, ka ya nin pidtalu. Tig nin, ya bunayya, hay wata ku, idha ana mitu faj'alhu fi kafani, wata ku, Amaingka matay aku, ya nengka lemebeng, pinirma ni Ali, pinirma ni Abdullah ibn Mas'ud, ka amaingka ipaganap aku su Allah, na aden makapili ku kanu Allah sa nabayaran ku su manga taw a nagtalimud ku sa kanu timpu a kinakabel. Ilay ka apia nin a. Da sekanin su katadtalu. Enduken? Kagina mapagel i sabut nin kanu agama. Sabap kanu kapagel a kinasabut nin sa agama, inikagilek nin sa matalimud nin su taw a pegkamalan nin. Kagina da bun pakakua kanu kadusan nin, ya tabia sekanin bun. Maitu bun ba, upama bu ka timpu tanu saguna i-convert tanu, mawatan tanu pun sa kanu kamal u agama, na entu ba balasan na Allah i presidente na eskwela. Enduken? Apia nin i kapasang nin, papedsabutan ku sa agama, katawan ku ya asal pakatapus sekanin sa kauma sa gay a mauli, sa di madtalu, ya Allah, ya ku pasabutan su manga estudyante, kagina ya binangibu kanu langun a pegkiyakapan nian. Sa amdan sa di nian kapasabut sekanu sa agama, kaped sekanin na idsa na Allah, seka i nakakaped kanu manga Muslim na ngintu ka da nengka sian pasabutan kanu agama. Katawan tanu i Qur'an. Ilay nu ba i kambua tanu saguna. Nia ba i makalidu sa ginawa, bupeten tanu saguna a manga Muslim. Ilay tanu i kambua saguna sa Palestin. Gagedam tanu sa kasakitan i pamusungan sa apia manga wata na pembunu nian. Maulian nia kinabumba nian sa Al-Shifa Hospital. Na kisabu a kina-raid nian sa Al-Shifa Hospital na ya karakel a wata bagu ginemaw na 36 i karakel i inimatayan nian. Na nan na katawan tanu ya ba inimatay kontra na agama. Upama ka ilayn tanu na kasakitan tanu. Ugaid na matag tanu kasakitan, na nan na normal den manga Yahudi, di nian kalinian i sekitanu a manga Muslim, ugaid na mas kasakitan tanu nia salkitanu. Enduken? Dikena kontra na agama i pembunu salkitanu, ka saki-sakitanu sa i pembunu aya. Katawan nu, nia ba manga Israel ba nia, manga Yahudi ba nia, na ya nian galebekan na matagel pasal a di tamungan. Na ba galebek ian, tu na di tamungan sia. Ka pasal na di matungan. Batia nu sa Suratul Baqarah, ika-83 ka ayat. Amay menem ka makabatia kaw. Ha, uli kaw menem makabatia, endu kiu. Suratul Baqarah, ika-83. Na tiga para raya mata antukan, ka 83. Di na pagantuki. Ngin i pidtalu nu Allah? وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم منهم إلا قليلا وأنتم معرضون. Saben-saben a tig a Allah, inipasad rkanian. Sa ngin ba i inipasad nian kanu Allah? Di ka semimba, ya tabia sekaw. Ikadua, malimu ka sa lukes. Katawan ka i Israel, ngintu ka inipasad i malimu pan sa lukes? Kagina Israel na nia ba i segunda a manga taw, enduken ka segunda, sabap bu sa kanu kahanda nian na apia lukes ian na matikan ian mimatay asal ka makua nian su kahanda nian. Nia ba i galebek a Israel. Ya nian pan di pamunun i wata. Ya nian pan di pamunun i manga nabi. Ya nian pan di pamunun i manga matua. Apia su manga nabi a lun pinambuat salkanian. Mana si Isa alaihi salam, si Yahya alaihi salam, si Zakaria, si Yaqub, si Ishaq. Na ipidtalu nu Allah, ويقتلون النبيين بغير الحق. Pamunun nian su manga nabi. Ya nian kadupa nian na, ya nian pan di mabunu i wata, ya nian pan di mabunu i lukes ian, ya nian pan di mabunu i wata, apia su manga nabi, masiken den sa Allah ka tikan nian pembunu. Upama ka ilayn ta i Israel, matagel pasal na di tamungan sa pasal. Marakel bun saguna i Bangsamoro Israel. Pasal a di bun matuman. Di ta ged katontengan. Bagu pun i kapasal a eleksyon. Mipapasal. Saki makatabang, batalu paman, ka da masama sa 4Ps enggu senior citizen. Nia tu medyo i-campaign, kapal benal. Tumin sa Allahu Akbar. Madakel a lipasad na da bun tumama. Ino ka pinasiya ku. Mibasa silan sa Allah i simba nilan. Kay sabi nilan mibasa nilan na simba na biskaya Allah. Guna makasiya silan sa dunya, di nilan pedsimban sa Allah. Katawan nu, niya ba i manga taw a inikalimu na Allah. Batya nu sa Suratul Baqarah, ika-47, pidtalu na Allah, "Ya bani Israil, uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum alal alamin." Hoy, manga Bani Israil, talemi nu paman su limu ku sa lekanu. Ngintu, kagina Israil na di mataw temarem sa limu. Niya ba i galebek a Israil, di mataw temarem sa limu. Madakel den a Israil. Nakaayam bu ka binutuan na madakel a taw. Iya ka muli tinegko ni naman su tawagin ku binutu. Maka bun Israil da nengka katalemi su limu antu sa leka. I galebek a Israil, tuma nu, talemi nu su limu ku sa lekanu. Wa anni faddaltukum alal alamin, kagina i saben-sabenal saki, tig u Allah, inilabi ku man sekanu kanu taw na dunya. Inikalimu i niya a manga taw. Ugaid na di silan mataw ikalimu, ikadua, pasad na di matuman i lekanilan a kapasad. Inipasad nilan kanu Allah i da simban a miyatabiya sa leka. Guna makasiya sa dunya, iya pidtalu nu manga Yahudi, na tig nin Uzair ibnullah, su Uzair na entu ba i wata na Allah. Iya menem pidtalu na Kristian, na iya menem tig nin wata na Allah na si Isa. Kena, ka di silan magayun. Wa qalatil yahudu laysatin nasara ala shay. Wa qalatin nasara laysatil yahudu ala shay. Iya kadtalu na Yahudi, da katagan na agama na Kristian. Iya kadtalu na Kristian, da katagan na agama na entu i manga Yahudi. Enduken, kagina mbilaya, su Yahudi, iya kun wata na Allah na si Uzair, su Kristian, iya kun wata na Allah na si Isa, na si Jesu Kristo, ha? Mangko wata, di silan magayun, ugaid na ilay nu, guna bu Europe na Yahudi i manga Palestinian, ipendua na manga Kristian, indua tanu sa su manga Israel na taman. Allahu Akbar, u di kena bu su da akal ka, panun antu ka ya nengka indua i Yahudi, inunta na ilayn su Bible, namba i minimatay kani Isa a pedsimban nu, u di kena bu su da kakalendem nin a incubator, na di man ustu a talun ka ya nengka indua na su minimatay kanu nabi nengka. Ha? Pira-pira i orang makumplito i ulan na kinambata sa kanilan. Ha? Ugaid na ngin kami tampil Yahudi enggu Kristian. San tanu ba ilayn i apia ngin den besen i kapia nengka a Muslim, apia pembibilaya silan sa agama, amaingka Muslim i magsanggul iyan na liputan iyan kagina di taw niyan besen kanilan. Kagina ka di taw kanilan na dikena manga Muslim. Na ngin na enggulan tanu, pangagian tanu su agama tanu, na enggu mamagayun tanu, di tanu ria tulikan endusan a grupo, di tanu tulikan endu a grupo, di tanu tulikan entain a san. Ya importante, mamagayun tanu, enduken amaitken saguna, amaingka su Kristian, na enggu su manga Yahudi, na isa-isa silan sa kabunu sa manga Palestinian, inunta na mbilaya sa agama, ya nin maana, makabubuug tanu bu, sa kitanu i papataya, enduken, datu pun makua i tidtu-tidtu a kahanda, pedtatawan tanu na kontra lun, kagina di tanu nilan pedkalilun pamunu ka silan den i bamunu sa lekitanu. Niya ba sa dua wana, tigil pakadeka sa batalu. Niya batalu niya atawa katiwa? Niya batalu niya atawa katiwa? Sekarang ko ni matalu na. Ay ko matikat niya tiwa, ka matutuloy aku makuli. Ha? Okay. Na ya nengka itagu sa ginawa. Upama ka batalu, tanda sa limu. Upama ka tiwa, u itakas, ngin nan kapedtiwa sa Allah. Ngin nan kapedtiwa. Katawan ka si timpu ni Musa alaihi salam. Kagina niya ba i manga Israel ba niya na inulipen ni Firaun. Inulipen ni Firaun i manga taw. Ugaid na inikalimu nu Allah ka sinugu si Musa. Ka endu nin makaligtas su manga Israel. Guna ibeligtas si Musa, pinadala ni Firaun menem. Taman sa nakagus silan siya sa lagat. Dala kapalaguyan ni Musa na enggu su manga Israel a minunut. Nauma su tabang na Allah sa inibatay nu Musa su tungkad, mimbutakat su dagat, nakaligtas si Musa enggu su manga Israil. Ulian na kinaligtas salkanilan, mindaruaka menem silan sa ya nilan pindupangan na si Musa. Na ngin a nauli a kinandupang nilan? Sia bun sa babay. Ino ba? Maya bitiala, mana i manga babay anan, mana i malipunget. Nia ka sekami bu ustad i da kuana. Kagina sekami i tatap a benal pangindun. Enduken sekami pedtatanggit sa tanda na Islam, sia salkami a tanda na Islam sia. Maya ba sa puntal wa. Apia di kanu maya sa mana jambing ko yang make, maya Muslim bina. Sia salkami na tanda na Islam sia. Dikena muruk ka pada masjid, di matali Muslim ka. Kamaya bumi kamu pangkani dake. Na may kupiah ka man, ustad. O na apia si Pope Francis na may kupiah nin. Na ugaid na sia salkanu manga babay, mambe papasa nu, apia di kanu kire buruk sa masjid, matagu den sa itungan nami i manga Muslim ka. Ugaid na ya man problema, aden bun sia ba salkanu sa guna butendo. Na amay maya antu di manetendo. Mimbangga sa abaya. Makauli lu sa walay, mimbangga sa badi putih, badi putih. Aden bun sia ba salkanu. Maka tala ko ruman. Nia ba na ya bitiala sa history kani Balaam. Babay a pinakamanisan kanu timpu nu manga Israil. Nia ba babay. Nia ba, nia ba author minumbal sa nia ba a bitiala na si Balaam. Nia ba i minggalebek sa nia ba, isa a ulama si Balaam kanu timpu ni Musa, nia ba i tig nu Allah Suratul A'raf, ika-179 ka ayat, "Watlu alaihim naba'alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytanu fakana minal ghawin." Pamanut ka ya Muhammad su mama a inenggan nami sa tanda. Entu ba inenggan antu sa tanda, si Balaam bin Ba'ura, ya taman minenggan na Allah a tanda ki Balaam, nia bu kulang kani Balaam na embaluy a nabi, ka makaisa a endua sekanin, temegkel su lupa, amengka di katagan nu Allahu Ta'ala si Balaam. Uman endua, telu i nanded. Aden antu di pan matelu gay, sa gay ba nanded. Apia nia na ipendua ni Balaam. Dikena ulama bu ka kulang-kulang a embaluy a nabi. Katawan nu nanggulan ni Balaam, guna makauma si Musa enggu su manga taw ni Musa, ka mimbakuit silan. Inimbitiala nu manga daruaka, manga taw ni Balaam. Nan si Musa i sabayanan a namba kun a nabi. Induan ka Balaam sa mabinasa, ka amengka di nengka induan a di nin seka unutan ka lu ka rumunut kani Balaam, ka lu ka rumunut ki Musa. Ka kumbaga milaunapan sa ulama, ka kulang-kulang a embaluy a nabi. Ugaid na pimbuatan na kadengki bun. Ya nin mana critical bun i angan na kinatataw. Ka apia taga-Prayan na matikanin bun na. Ka si Balaam antu pendua maya. Na nanded. Tabia makasaput tabia. Aden bun maya pamagiling-iling sa migkataw. Kena bu pendua i. Karena antu, tabia sa mayor, nia siya sa mayor. Mayor, problema nia. Na umangun bu makasikan lu gay para manga ulama, katipunin, enduken, kagina ya nin kalima kaawan na alaga, namba a taw, na minatay den si Balaam, isa ka kanu sahabat i Balaam. Apia sa pendakuan niya. Malakay Balaam siya. Ngin i pinggula ni Balaam, di ku matikay nan endua. Kagina nabi na Allah si Musa. Maya Balaam, u di nengka indua, angatan i seka. Lu ka mimunut sa kani Musa. Na tig i Balaam, angat kanu ka indua. Ku pendua den si Balaam, ya Allah, binasa ka si Musa enggu su manga taw ni Musa. Subhanallah. Orang bisa beli mimbuat Balaam. Nakatelu i pimbalinganan maya Balaam. Masudi ka di bamantag u Allah. Kena bu nanggula ni Musa. Tig nin a mapiya pun. Another 3 days naman. Ya Allah, binasa ka pan si Musa enggu su manga taw nin. Daran kan. Maya Balaam, nakapitu gay den. Da bu ganggula ni Musa. Ati makaisabu. One chance. Mag-English to pa. Pendua menem si Balaam. Ya Allah, binasa ka si Musa enggu su manga taw ni Musa. Da den balikala. Nauli, tinundan. Su riwayat, tinundan ni Balaam su himar. Ka tinumunta sa palu ka indua. Pinadtalu nu Allah su himar. Balaam, enduken nengka i penduan ka si Musa, nabi nu Allah? Pinatay nu Balaam su himar. Nakapalaguy su himar lu sa palu. Mindua menem si Balaam. Di den pedtaliman nu Allah su dua ni Balaam. Di ba? Kagina mura, kagina ka maya ba Balaam, lakar ni Balaam ka Allah, kena den sa Malaysia. Ayaw me den katawanan. Aden antu aden katawan na pero, amaika awan den sa pahala, aden antu a tipunin nin den su kapatay. Aya man gusto. Su manga taw a migkakataw, na makitatabangan tanu, di tanu agtitipuya. Enduken, marakel pa nia papedsabut na Bangsamoro, u di nengka den kagaga i kagaga nu kaped ka sa kapendakwa, apia di nengka bun den kapaninakilan. Enduken, u di nengka den katutu su marakel a taw, aden pakagaga lun, na nan den ba i suporta ka, kumin sa pembinasan ka su taw a manutu kanu agama tanu a Islam. Katawan ka nia ba? Maya Balaam, nakatelu ka nengka sa chance, na da bun. Tig i Balaam, sia den i effective sa ikapat. Tig i Balaam, pangenin nu i pinakamalisan a babay ka pagurupan ku si Musa. Na, nagtubas kanu a manga babay. Sapen ku den sa kawatu. Nagtubas kitu menem ba nia manga mama nia, gusto na maungan taw. Tapi na kitu pula kay. Ugaid mayura nia, panita sa di makaungan. Kagina delikado man, iya ta magdugay doktora. Alam ko, makatuwa, tadi ta makagan. Guna na matuli babay nia pinakamalisan, kena lipatanan ku i ngaran ka na abit tabun, sia kanu manga patatarikh. Israel ba nia pagan-pagan na kumba sa artista. Kagina nia ba manga babay, babay na Israel na gilang-gumilang i manga buntag. Manga malisan a manga babay. Ha, namba i pagan-pagan i minumbal sa artista. Aya kinumbal sa artista, na endu kabinasa su utak u manga mama, enduken sakataw a babay a garaw, ya temu sa 100 a basuka, 100 a basuka itimbak sa manga mama, never magena, wala man masugat sahid, ugaid na babay a malisan na migaraw, yurupan su penggihad, pada lagi di silan makajugata. Ati ang ginawa ku rin. Ano to, pamatay aku? Sangit rin sa pang. Asa na naman maguda. Ay, kaya ang mura pisini, bro. Ate ko niya, habang nga ako pipika. Ay, ano. Guna na matuli babay nia pinakamalisan. Na nia ba i problema, katawan ka i babay mana na malisan, na minumbal lun na artista, na minumbal lun na Israel. Ya kahanda pembinasan su utak ka. Nia ba i makalidaw sa ginawa, enduken, marakel saguna i kamal, amaika mauma i anniversary na dalpa, ya pegkuan na artista, subhanallah, di nengka den pakapatid i utak a pegtamaan ka, taringan ka pun sa ya nengka pun pegkuan na artista. Marakel. Anniversary, ya pegkuan manga artista, ya pegkuan na pedsemal, ano pa nia magina manga pedsemal, mbalingan ka den aya. Mapembalingan ka pa, tinagak ka den. Ay, ano? Guna nin matuli babay nia. Ha, ati nia ba kapedtatawa ni petiya sa akin ni si saya kapedtatawa. Kena kapedtatawa ni tatawa, bos kanu. Kagina ya sia problema, di na madaway su bitiala nengka su kapapedtatawa. U katawan nengka bu i kapendakwa, pinakamagena a penggulan, enduken, ya nengka pagumbayan na akal a taw, amaika masakit i lamiu kanu ngali nengka, amaika di silan kemuita, matay ka, imatayan ka nilan, ugaid pagumbayan ka bu su masakit sa kagamutan, asal na di nilan manambian magram su masakit. Na, iya na. Guna nin matuli babay nia. Natuli lu sa Manila, ka pinasya sa Maguindanao. Sa kamagabi aya ibagenggay lun, bagunan pembayar lu sa manager half million. Alhamdulillah. Inalaw sa airport. Taman a pulu nia ba, pagalaw na. Bagi sa tampat, pidtalu sa manggula. Subhanallah. Pakauma sa dalpa, pebpia-pia nan pegketu. Pebpia-pia nan pegkan. Taman sa tabia makasapu tabia ka nia sa dua na lapung na. Su mayor na pedtawagen su langun nu manga barangay kapitan, barangay kapitan. Sia ka pan manga barangay kapitan, manga kapitan, sia ka pan. Langun nu manga tau na pasianu kakayanan ku, aden sia sa gym, nia su manga artista. Pangarap pedtegel i manga tau sa artista. Di nilan bu katawan, naraka su pangarapan, naraka su minimbay, naraka su dimasu, abtu ku pagati ni putiantanan, nakabuglu sa naraka. Pero ba? Pili bangi, half million na sa kamagabi. Amaika muli den, tu pan a full paid. 1 million. Sia sa kami manga ustad sa tabia, kena ku apa sa ipakasiaro. Kami man kapagkasiaro, ano itu? Sia sa kami manga ustad. Hey. Anniversary na Quran, nan su Ramadan. Namba i anniversary na Quran, di den makagaga gumastu su kamal, sa mana kasiana kapenggastu nin kanu anniversary na dalpa. Aden antu makasabut symposium ka tig nin Ramadan Islamic Symposium. Ya bu ibagenggay ki ustad, masla na benal i 10,000. Apia su zakat a 1 million na da nin magaga. Pwede mo na di pun matalima i 10,000. Aden antu inukit-ukit nin pun i 5,000. Allahu Akbar. Na guna na matuy i babay nia man isa na guna. Tig a babay a nia, iya pun guan ku Balaam, tig nin u repika si Musa, kandaw i kay nengka ki Musa na igkaun nengka den su lawas nengka, pangakep ka den si Musa, endu i taman a manggula asal makadjuga kanu. Nia den ba tig nin, kipikir nia ba. Na ginanggula. Ya premiu sa leka na endu i taman a kalinian ka sia ba i kakawasa i banggi sa leka, asal makadjuga aku ki Musa. Guna bu i urep i babay a nia, ya nin lulurepan na su manga tau ni Musa ka bangin si Musa. Pinakamanisan a babay. Tig nin si Musa, na ya nin naidsan na su manga tau ni Musa a malubay i pamusungan. Malubay i kilek nin sa Allah. Ngin i resulta, da nilan katigli, da silan makalagad sabar, naakes nilan su babay. Taman sa pinailan nilan ka pinggula nilan su haram a penggulan. Guna makineg i Musa, tig nin namba i kalipunget u Allah. Na ya nadtalu nu manga tau a migkuri kanu babay a manisan, Musa, pila ginawa i nami kagaga pagkontrol i pamusungan nami, ka nia den su kanisan a babay. Namba a timpu, enggay kinapasad nin a kiuga kanu entu ba a timpu, pinatulunan nu Allah silan sa virus, sa ya kadakel a minatay kanu nagabian, 70,000 kanu sundalu ni Musa alaihis salam. Sakataw intu a migkiuga. Ngin i kayu nia madakel saguna pegkiuga. Tabia makasapu, tabia aden ku manga kamal tanu. Makayu sa dabu. Pangi kanu kumasan sa babay. Sir, aden a babay. Pila? 30,000. Di ta kapalo, pinaliu nin i tamuk nin a 30,000, lu sa ikalipunget a Allah. Enduken, kagina 30,000 mambu antu na lu nin bun kinua kanu ikalipunget a Allah. Kagina tinegku nin su kawagib u madakel a tau, tu nin bun pinaliu kanu ikalipunget a Allah. Ugaid a pangeni ka sa symposium. Datu, pangeni ka sa symposium, ka aden symposium ami, pedtabang ka. 10,000. Di ka, di ka, di ka. Ito, sir. Ngin i speaker? Pananggula nin. Na maya si Sagir Salina. Namba i mama supli tawagan ali. Namba i pinakineg ku santu ba na nakapagaw aku, muna i punten ali. Aku putus ina mamagitan ko. Okay. Kagina ya nilan talima kanu kapedtayunan ka kanu pantang, ya nilan talima sia i bagataken. Panuli ka, Islam. Maitu ba sa bitiala na mayor antu. Islam tig nin, da man mawag nin. Ya pan muli na Islam na ipapedtidtu kanu manga tau di pakatidtu. Atawa anu, manga pagali ku a manga Muslim, kena man mawag a tau i limban, ya mawag a tau na limban na di mataw magumbaya. Magia den sia tidtu-tidtu, indua kanu sa Allah. Malegan pauma i Ramadan, labi pat ulan saguna Ramadan. Pangeni nami sa leka ya Allah, pagus ka pan su manga umul nami, amengka entu i makagkapia sa lekami, endu magmula nami su langun u kalinian ka galebekan nami, ka endu nami matapik kanu kapangarap nami sa leka ya Allah. Kagina ka maitu, di tanu enggulan saguna na kagkalimuya. Di tanu enggulan saguna katatabanga. Ka da tanu pun magus i tidtu-tidtu a kahanda tanu. Da tawan tanu na kontra na agama, amengka di tanu mamagayun, di tanu nia kaliruan pembunu sia bu taman. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.